Si ahcun kan caan a tin cang caah kan Pathian biaknak lei ah caan kan van hmang cang hna lai i dai deuh tein um khawh le ṭhutnak rem deuh i sersiam khawh kha kan i zuam hna lai timi kha misia vun chim ka duh. Nihin a sunglawimi amah thawh ṭhan i caan sunglawi a kan phaktertu kan Pathian an si min thangṭhat si ko seh. Biakinn thiang a rak phanmi nan dihlak cungah Bawipa nih in umpi ko hna seh. Nan cungah kan i lawm timi kha hika hmun in vun chim ka duh. Cun a hlei in keimah zong hi bantuk caan sungah caan ka hmuh ve caah program a kan serpiaktu upa nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim ka duh. I Pathian lamhruainak thawngin a voi riatnak BT meeting zong tlamtling tein kan dih khawh. Cun BT palai zong nan ratnak ah Bawipa nih lam an hruai hna. Meeting chung zongah Bawipa nih a kan umpi. Kan meeting tlamtling te kan dih lengah nihin ni caan zongah hmunkhat te ah ISBC Khrihfabu hna he amah thangṭhat kho dingin amah Pathian nih lam a kan hruai, caan duhnung a kan serpiak caah Bawipa cungah kan i lawm timi kha vun chim kan duh. A hlei in Khrihfabu le miphun ca le SC USA caah BT palai caan a pemi nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo keimah pumpak ka ngei i hi bantukin inntek dirhmun in re a kan theihpiaktu ISBC member nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei timi kha vun chim kan duh. Nan dih heunak, nan retheihnak Bawipa tu nih in theihpiak hram ko hna seh. Si ahcun kan caan lei ah kan vun lut ko hna lai i program kha aa thlengmi um lai lo, ka vun chim lai lo. Project ah kan hruainak tein zulh doih khawh kan i zuam tel tim kha vun chim ka duh. Sia cu phundang deuh in kan vun kal lai i Cathiang kan vun rel hna lai i Bawi Khrih min tein kan dihlak dir ding kan sawm hna i ka han slide mun kan kah piak lai hmun khat te ah hramthawknak pumhruainak ah Cathiang kan vun rel hna lai. A dih in ka hin kan pum amnak Pu Lawmbik nih a kan ngaih piak lai i mah dih cun worship pawl nih anmah nih a rem a ṭha an ti ning in caan an kan hruai te lai. A pakhatnak kan rel hngami Isaiah 41 pahranak si lai i a pahnihnak kan rel hngami kha a pe kan vun rel te lai i Salm 68 hleikuanak le pakulnak kha hmunkhat te ah hmunkhat te Bawipa ṭihzah bu tein kan hramthawknak ah Cathiang kan rel ti hna lai. A dih tu khan hramthawk thlacamnak in worship hruainak in caan an kan pe piak te lai timi kha vun chim kan duh. Vun i ready rua lo a nizan kha kuat ko hna nain. Sia cu hmunkhat tein kan rel ṭi hna lai. Aya 41 hrana. Na thin phang hlah, na sinah ka um ko. Keimah cu na Pathian ka si. Zeihmanh ṭih hlah, kan ṭhawnter lai i kan bawmh lai. Kan huhphen lai i kan khamh lai. Salm chung kha kan vun peh hna lai. Salm 68 hleikuanak le pakulnak kha vun si lai. Nikhat hnu nikhat ka thilrit a kan changtu Bawipa cu thangṭhat ko u. Amah cu a kan khamhtu Pathian a si. Kan Pathian cu mi a khamhtu Pathian a si. Amah cu Bawipa, kan Bawipa, thihnak chungin a kan chuahtu a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hramthawk sam dingin Bawi Khrih min in Pu Lombi kan sawm. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah dawtu kan Pathian, bik ah na min thiang thangṭhat in um ko seh. A nungmi kan Pathian ka Pa, na miphun hna nih hika hmun theng te ah nangmah he bia i ruahṭinak caan ṭha le ka Pa na hla thiang in na sunpar na lianngannak langhter dingah na bia in siseh, thlacam aunak in siseh, caan hman dingah ka Pa timhtuahnak caan ṭha na kan pekmi cungah na sinah lawmnak bia kan chim. A nungmi kan Pathian caan a ngeimi vialte kan dihlak cungah nangmah sunparnak lianngannak langhter law kan caan a hramthawk in a lai dongh tiang Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Na sunparnak caah kan hmang ko, na lianngannak caah kan hmang ko, tiin na sinah lawmnak he thla ka cam nung kan Pathian. Amen. Worship le caan kan vun pek ko hna lai. Amah nih a ṭhabik in lam kan hruai lai i mah dih khan keimah dir ti loin a dongh tiang kha project ra hruainak tein caan hman khawh kan i zuam hna lai. Hallelujah. Chan cha chan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. BT meeting ca rami vialte nan cungah Bawipa nih cuan pek ko hna seh. Atu caan ah Bible ca ka rel lai. Psalm 34, 34 verse 1. I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. Bawipa cu a zungzal in ka lawmh lai. Amah thangṭhat cu a ngol in ka ngol lai lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu caan zongah zungzal in Bawipa thangṭhat kan sa hna lai. Hallelujah. chan zongah a dawtnak nih a ka cawi kan sa hna lai. Ka nunnak a phuan ka zoh ah ka sualnak ka thei kei ka hmu Bawipa hmai ka zoh ngam lo. Ningzak in Bawipa cu ka panh ka sual he hmailam a ka fuh. Pathian fale hna, Khrih chung i nan nunnak nih in ṭhawnter ko hna seh. A dawtnak nih nan hna in ngamter ko hna seh. Thiang Thlarau nih in hawikomh lengmang ko hna seh. Si church lei in chim ding tete kha cu lawmh bia chim ding tete zong ṭuanvo ngeitu nih an rak chim te lai i CE kan fale caah le teacher vialte caah thlacamnak ka ngei lai. Atu an nih class an thawk lai caah thlacam hna u sih. Pathian a hmasa cem ah na min thianghlim thangṭhat in um ko seh. Kan phan bal lomi ni thianghlim dam te na kan phanhter lawng si loin nihin ni ah Bawipa si kan fale na ke hram a kun kho ding in Bawipa caan ṭha na kan pek i na rak hruai cang hna caan in min thangṭha ko seh. Kan fale vialte cung na thiang thlau ṭhawnnak a thar tein phan ko seh. Ni na ke hram an kun i na bia an cawnnak ah na bia lo ko cha rema na camter lai i na bia hmang in an nun kha na sersiam lai caan in min thangṭha ko seh. Thiang Thlarau ṭhawnnak an cungah phan dih ko seh. Cu chim cawnpiaknak ah na hman hnga dingmi ṭhichia vialte an nunnak zongah a thar in nai phuang ṭhan lai caan in min thangṭha ko seh. An hmurka lei dang ah na chiahmi Bawipa na bia kha a than thluah na chuah lai i an chim tikah Thiang Thlarau na chimpi hna lai, na dirpi hna lai, na sakpi hna, na cawlcangpi hna lai caan in min thangṭha ko seh. An kut cung zongah na Thiang Thlarau ṭhawnnak na chiahpiak hna i cuticun fale cungah lut kutchuan in thla an cam tik zongah an co dingmi thluachuah na co ten halai chan min sunglawi seh. Nihin si class a hram thong a dong thiang nangmah kut thianghlim kan in chan i Thiang Thlarau an lakah na cawl cang lai ca kan i lawm tuk hringhran. Hi riantuannak nih hin Bawipa na sunparnak langhter seh law na pen ram kauter ko seh. Lawmnak he Khrih Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Minung kan ser i kan nunnak tawh a tlaitu kan Pathian nih kan nunnak thaw kan hlanh rih caah a hmasa bik ah amah a min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin thawhṭhan ni ah hika hmun ra khomi nan zapi cungah kan i lawm. I khual lei in a rami vialte kha zangfahnak tein BT meeting a rak kaimi vialte kha nan zapi tein vun kan dirpiak ta u law ti Bawi Khrih min tein sawm kan duh hna. A tlung cangmi zong an um, sihmanhsehlaw cheukhat cu tluang tein an phan cang, kal cuahmahmi zong an um. A tang rihmi hika hmun te ah Pathian thangṭhatnak service chungah nan kan telpi ca nan cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim ta ka duhmi si i hmailei zongah nihin nan kal cang lai caah dam te kan i tong ṭhan te lai tinak caah kan zapi te kut tlaih can ah maw khual he lai he kan zapi tein kan orh le kut kan thli lai. Kan i lawm thu kho cang. Khakha GS zong nih vun tuah than te ding si ko nain kanmah lei khel in kan siaherhmi kan vun tuah ta mi si ve ti kha vun chim ka duhmi si i hi kong he pehtlai khan dangdang kha cu keimah kha ka lut ti lai lo. Hika thawngthanhnak kha dang ten um lai caah khan e nan cam chung nan riahnak nan din nan einak zong tlamtling lo kho men. Sihmanhsehlaw a tlamtling lomi tu kha cu rak kan ngaithiam u ti kha Bawi Khrih min tein hika hmun tein nawl kan in duhmi hna a si. Cun hi pum dih in rawl ei ding te kha zanriah ei ta ding te kha pel lo tein khika Pu Leng Uk Kanan Asian Restaurant ah khan kan kal ti te hna lai timi te kha som than kan in duhmi hna si. Pakhat hmanh bau lo tein kal than khawh nan i zuam lai. Cun Pathian a ṭha, kan meeting zong a tluang ngaingai, e lawmh um ngaingai. SC Pathian nih thluachuah a kan pekmi hi a sang chinchin ko. Kum khat hnu kum khat kan ṭhangcho, kum riat chung lam a kan hruaitu hi kan Pathian si caah min thiang thangṭhat si ko seh. Cun dangdang lei zong kha, hotel lei zong kha check out zong ṭha te nan tuah dih cang tiah kan ruah ko. Cun pek ding tete zong kha nan pek dih ko cang lai tiah zumhnak ka nei i a philh sualmi kan um si le cu contact zong kan i tuah ṭhan te lai timi te kha ka hmun te hin vun chim ka duhmi si. E nihin caan kan hman piak tu nan zapi cungah kan i lawm ti kha vun chim kan duh. Cun kanmah lei thawngthanh kha pakhat te ka vun philh sual lai caah cheuhra cheukhat pekmi min 27 number 27 nak Hoiphen timi ah khan mang biak si lai. Hoiphen zel in a lutmi si caah khan khate kha nan kan remh piak ding ah khan nawl kan duhmi hna si. Palh sualmi tete um si ahcun theihternak kan tuah u law kan remh ṭhan lengmang lai timi te zong kha vun chim kan duhmi si. Khrihfabu ah pekchanhnak te loin Khrihfabu a dir kho lo. Kan Khrihfabu kan, kan member nan zapi kan in bochan hna. Nanmah pumpak pakhat pekchanhnak um lo ahcun a dir kho lo hrimhrim mi kha a si caah hmailei chan zongah Bawipa nih thluachuahnak in pe hna selaw hi Khrihfabu kan dir vekvek ahcun pekchanhnak hrimhrim zongah kan ṭan kha a hau ko timi te zong kha hika hmun tein vun pehchamh ka duhmi si. Cun thawngthanh ding tete kha kanmah lei kha hika bulletin ah hin um ko cang caah khan tampi cu ka rak rel ti lai lo. E, kan langhter dihmi ka tawifiannak tu khan ka vun chim lai i Nihin hi ka hmun ah a ra khomi khual kan si ah lai kan si ah lengle kan pumhpi tu nan zapi cungah kan i lawm tuk i hika ah hin khual an rat lio si BT meeting kan ngeih lio si a lenglei tein kanmah Indi chung kan pumpi mi nan um maw kan member si lomi zaangfahnak tein vun kan dir piak ta u law nan um sual si ahcun si maih te kha vun kan pek piak hna u law zaangfahnak tein. Nan min le oh, nan ratnak te kha nan Khrihfabu min te kha kan chim kho u law kan i lawm ko lai. Kim Kung Zeu ka si. Ka khua ai bur. Kan ni Khrihfabu hi Zophei Baptist Church kan si. Kan i lawm tuk. Kan nu hi zin ṭha si, sakta si. Si, kha zapei beng nak in lawmh hna seh. Kan i lawm tuk. Hmailei caan zongah hika hmun te ah hin nan i mat can le vei can ahcun kan pumhpi pah lengmang u timi te zong kha sawm chih kan i duh thanmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cun hika ah hin Pulpit pangpar tete aa dawh ngaimi te nan hmuh lai. Hihi kan church pastor te chungkhar nih kum khat chung bak anmah nih ṭuanvo kan lak lai an ti i hi pangpar dawh tein kan ṭamh piak i tukum 2026 hi cu anmah kut bak ah anmah nih an i chiahmi si. Bawipa nih thluachuahnak pe chinchin ko hna seh. Cun hika ah Hmaizarh kanmah lei thong maw hmaizarh hi February ni 14 a si lai. Khakha bupi thlacam ni si caah khan kan Khrihfabu pakhat hmanh bau lo tein nan ṭham zong kha rak la cio bu law thlacamnak kan ngei hna lai. Biakinn kan church pastor nih a kan hruai lai. Tu tha ni 14 mu zarh tani si lai cu zarh tani ah khan si te lai timi te kha detail deuh in a can le vei kha thong kan in thanh than te hna lai Viber in. Cun bupi nih kan i ngeih ding kan ngeih dingmi ni thum rawl ulh thlacamnak timi kha Passion Week atu Bawipa thih zarh tlaih zarh mu mah zarh khi a si te lai i a detail deuh in tlamtling deuh in thong kan in thanh than te hna lai timi te zong kha vun chim ka duhmi si. A fiangmi cu ni thum zan kan thok lai. Ni li ni nga zarh te a si i zarh te ni kha orientation day kan ti caah khan khakha zeitin adjust kan tuah lai timi te kha thong thanh than khawh kan rak i zuam te lai timi zong kha vun chim ka duhmi a si. Cun Laitlang lei ah pakhat hika mission ministry lei in tuanvo kan pekmi hna hika riantuantu hna nih Laitlang lei ah kan ralkap kan ti lai cu Senthang kan fanau le sinah ramlak i ummi hna sinah Pathian bia crusade tuahpiaknak an ngei i kan hnu kha an lim cang tluang tein an lim khawh timi te zong kha nan kan theihpi ding ah hika hmun tein thawng thanh kan in duhmi hna a si. Dangdang cu thawngthanh ding ngaingai kan ngeihmi um lo, um sia cun hmaizarh ah khual kan ngeih lo lio ah khan tam deuh in kan chim te lai i theih lo ding hna kan chim sual ahcun a pawi sual lai i zici mi lawng te kha tangmi si. Cun pakhat te kanmah Khrihfabu caah church pastor, pastor te chungkhar nih May 22 in ko lo maw mah ka 22 khi choni nga si. Ni nga zarh ter zarhpi mah zarh khi hika hmun te ah hin crusade kan in sawmpiak hna lai ti si lenglei si. Pathian mi hmaan healing power zong a ngeimi khakhan kan sawmpiak hna i siaherhnak nganpi he anmah nih timhtuahnak an ngeimi si i Khrihfabu zong thla cam hna usih ti te kha hika hmun te hin vun chim ka duhmi si. Kan chim khawh lomi zong tampi um lai. Bawipa tu nih a theih dih nan tuahsernak vialte Bawipa nih a theih nih SC kan pastor te kan in dirkamh ko hna ti kha hi ISBC zong nih hin kan mun langhter duh. Bawipa ram caah rian nan ṭuannak ah Bawipa nih in hmang hna seh law hmailei chan ah sunparnak ca in hmang chinchin ko hna seh. Zanlei nan kal tik zongah Bawipa nih Thiang Thlarau in lam in hruai hna seh law tluang tein nan khua cio phan hram u ti kha kan thlacamnak a si. Cu vialte cu si lai. Kan philh sualmi um si ahcun a hnu ah kan thanh than te lai. Bawipa nih chuan in pe ko hna seh. Inntek nih zingka lakphakti breakfast a kan dangh lio ah tuni kan thawngṭha a chim hnga dingmi nih kei cu minute pakul 30 chung thawngṭha chim ka hmang lo ti i kan caan kan zoh i a mi hi zarkhat voite voikhat Pathian bia kan thiang kan phak i tawi tuk hna si a ṭan lo an ti la cheukhat kan nu le hoi hna cu kan i pumh mi nakin kan i ṭap mi hi sau deuh tawn i ṭan lo tuk an ti sual lai an ti ca khan tlawmpal ka bia ka van sau deuh lai i nihin ni caan ah zahan zang ka chim cia mi Khrihfabu kip in BT palai a rami si hna seh department kip in kan nu le mino in mino hruaitu le CE director nan cungah lunglawmnak tampi kan ngei timi kha tawi tein van langhter ṭhan ka duh. Cun inntek na kan zohkhenhnak cungah kan i lawm taktak. ISBC hi mipi umnak hra cu kan nu le zong tampi kan pa le zong tampi nan mithmai kan hmuh hna chunzan in tlamtling tein na kan zohkhenhmi kan hmuh tikah hin kan i lawm taktak. Kan meh zong thaw, kan ei zong thaw. A cheukhat kan nupi le rawl chuan a thiam pah lomi keimah tel loin mu a dang hi cu kan nu hi rawl chuan thiammi si i a cheukhat hoina cu meeting kan rak kaimi zong kan philh i sazawh bak in kan rak zawh i i kan palai cheukhat kha kan i theihthiam ko hna i nihin ni caan ah atu bantuk kan BT kan tuahmi hi nizan kan tuahmi a tam taktak mipi lei zong nih na kan hnawh tuk tiah na kan ti ko lai na tein van nawl ṭhan ka duhmi cu SCUSA hi sersiam kan van i timh cuahmah lio a si caah hruaitu thimmi hna zong si hna seh mipi kan dihlak hi chanbaunak ngeimi kan si i aw kan sia te hi an i zuam tuk ve ko na tein an tlinh lo ti bantuk tu in khan a ruah zia na kan thiam u law thla camnak zong rak kan bawm u timi te kha hika hmun in van chim ka duh. Nizan zongah a hmailei in kan aw a hrangmi tete le lungdu in caan kan i pek khawh lomi hna zong kha zan ka ruat i an ngaihna kan chiatter sual hna hnga maw tiah ka van ruat i hika mun ah Miriam pa khi ka mitki te khin ka zoh lengmang i anih ko caah hin a dang tu kha cu na kan ngaihthiam cia si ko la ti kha ka van ruat i kan chim sualmi te hna um ah khan cun kanmah kanmah kan sia ruah zia kan i thiam hna lai i nihin ni caan ah biapi ngai te thawngthanh pakhat pahnih ka duh i pakhatnak cu zei si cun zapi zaran nih hin SCUSA hi zei ruang ah dah nan dir timi a kan hal tawn i hruaitu lila zong chim kan i harh tawn i nihin ni caan ah a rami vialte BT palai zong nih i kirpi hna usilaw inntek zong nih kan thinlung ah chia hna seh ti ka duhmi hi pengkhat tlangkhat kan si ruangah kan i funtom sawhsawh a si lo. Jesuh Khrih nih a thih lai ah a kan cahmi thil vialte lakah biapi bikmi thil pathum hi hrambunh in karhlangmi kan si timi hi i kirpi hna usih ti kha ka duh. A pakhatnak bik ah zeidah kan cah ti si ahcun nan biakmi nan Pathian hi nan lungthin dihlak, nan ruahnak dihlak, nan sining dihlak in nan dawt lai ti kha si i Senthang hi Pathian a dawmi kan si lai ti hi kan target pakhat a si. Cucaah nihin ni caan ah Senthang cu Pathian a dawmi kan si lai. Hi Pathian kan dawtnak hi zeizong vialte kan tuah ṭuanmi vialte a foundation si. Pathian dawt loin thlarau tlau rian ṭuan khawh si lo. Pathian dawt loin pastor ṭuan khawh si lo. Pathian dawt loin minung dawt khawh si lo. Cucaah cun Senthang hi Laimi holh Hakha peng ah bodah bata tam bik an si. Cucaah hawi nih nazi pakhat thla an cam cun suimilam pahnih thlacam ding kan si. Cucaah kan thi ngantermi kan shawh lai i Pathian kan dawtnak tu hi kan ṭhanter lai. Cucaah SC kan dirmi hi Senthang a simi paohpaoh nih Pathian a dawmi dirhmun kan dir khawh nakhnga ding caah aa hmaithlakmi bu kan si. A pahnihnak ah Pathian nih a kan cahmi cu Moses nawlbia zaruk reng lo vialte hna le cun cathar cawnpiakmi vialte hna lak i a funtom dihtu cu zei si ti si ahcun na minung hawi hna kha nangmah dawt bantukin na dawt lai ti si. Cucaah ni ni caan ah Pathian kha a chim Pathian hi kan dawt lo cu kan minung hawi cu chim hlah kan unau hmanh kan daw kho bak hna lo. Mah caah Pathian kan dawt a si ahcun kan minung hna kan dawt lai i dawt timi hi action word a si caah tuahsernak tel lo in a lang kho lo. Mah caah cun zeiruang dah minung hawi a daw i cuti kan minung hawi hna hi kanmah bantuk kan i dawt khawh nakhnga ding caah hin chungkhar kan thok lai. Cucaah nan sin ka rak rat lio ah set your family in order timi zong ka chim bal. Cucu Laimi ca zong ah saduh ka thah. Chungkhar kan daithlanh tuk. Cucaah kan minung hawi hna kan dawt kan ti tikah hin na fanu zong na minung hawi si i kan nupi le zong kan minung hawi an si caah kan chungkhar le kan Khrihfabu bakin kan dawt hna lai i lenglei zong kan dawt chih hna la. Minung le minung kan i dawt lo cun rian ṭuanṭi khawh si lo. Minung le minung kan i dawt lo a si si ahcun Bawipa sunparnak zong lang kho lo. Cucaah SC nih target pahnihnak cu number one a cung pahnihnak mi kan dawt hna lai. A pathumnak bik ah a kan cahmi cu zei a ti ti si ahcun thlarau kawl thlarau tlau va kawl hna u law ka zultu ah va ser hna u a ti. Senthang a simi paohpaoh SC kan dirhnawh chan hi zumtu dirhmun in zultu dirhmun kan kal lai ti kha kan chim duhmi si. Cucaah cun atu BT meeting i kan ceih bikmi cu SCUSA nih phaisa kan kawl kan kawl i kan hmuhmi 20% tein kum khat hnu kum khat a herh cun kai te lai i 20% in hin thlarau tlau kan kawl lai kan ti i cu thlarau tlau kawlnak rian aa hmaithlakmi bu kan si lai. Cucaah Pathian nih missionary ṭha hna kan pek ahcun missionary pakua pahra pakul 30 direct a thlah khomi kan si. Cucu mi zong kan thlah hna lai i kanmah zong kan kal lai i kan mino hna zong kan thlah hna lai. Khakha SCUSA nih aa hmaithlakmi kan si caah atun hmailei ah pumpak in mission rian ṭuan ka duh a timi paohpaoh kha hmunkhat tiah SC rian kan ṭuanṭi dih hna lai. Number one cu kan Senthang unau hna ka an min ka chim chung phun dang ruah lai caah kan miphun chungin bodah bata a simi an tor. Senthang holh bak a holh i phungki angki aa hrukmi zong kan tampi cang. Phungki cawng i khi zei kan ti la kawpaka luci a ṭuanmi le hi Senthang lawng te an si. Bodah bata chung i Khrihfa upa a ṭuanmi zong hi Senthang lawng te kan si. Kha bantuk hna lakah khan first priority ah Senthang ah mission rian kan ṭuan lai i cun Senthang ramri lonh zong in Pathian bia bantuk in mission rian kan ṭuan lai ti kha atu tan hi kan rak rat hnawhmi si. I cucu cucu kan ti tikah hruaitu hi kan i thleng kan i thleng peng ko lai. Sihmanhsehlaw cucu kan vision le kan focus hi ai thleng lai lo. Zei ruangah Bible ah hram kan bunhmi a si caah khan. Mah caah khan nihin ni caan ah van chim ka duhmi cu kan ṭuan chuahmi a ummi vialte hi collective effort an ti i zapi nih thazaang kan chuah ruangah zapi nih caan kan pek ruangah zapi nih thla kan cam ruangah zapi nih chawva kan pek ruangah a tlingmi si. Pumpak credit kan i pe lai lo. A herh lo zong in hruaitu hi thangṭhat tuk kan hmang hlah na kan hrawh dih lai. Sikolomai cucaah cun nihin ni caan ah atu SC nih kan ṭuanmi vialte hi kan dihlak nih Bawipa ram kauhnak hnga ding caah kan i telmi si timi thinglung ruahnak kan ngeih lai. Vision kan ngeihmi hi minung pakhat vision si lo. Mirang nih share vision a ti i hi vision hi kan i hrawm dihmi hna vision a si. Mission kan ṭuanmi zong hi pumpak mission a si lo. Kan zapi tein kan i hrawmmi mission a si caah kan zapi tein thazaang a chuahmi bu kan si lai timi kha nihin ni ah tawi deuh in van chim ka duh. Atu i kan civui ah hin pakhat chawm kan i duhmi hna cu voidang civui bantuk si loin mino hna zong kan priority hi kan chiah hau. Rangrang nih cit khawh si lo. A cheukhat nih a kan cawnpiakmi cu keimah zong tukum bia ka chahmi cu a zei paoh hi bel in aa khat dih tein thazaang pek kan duh tawn. No, te khan ngah lo. SC cu biaknak bu kan si caah biaknak nih cun biaknak ah pakhatnak bik kan chiah zungzal hau. Biaknak pakhatnak kan chiah ṭung lo a si si ahcun rangrang nih aa citmi bantukin kan duhnak kan phan kho lai lo caah keimah zong ka ruahmi cu ramrian ṭuan duh bak vemi ka si ko na tein kaa thimmi cu Bawipa rian hi ka rihter deuh la ti kha kaa timh. Cucaah cuai maw hika mun ah Simon pa na ka thlai a si si ahcun hika mun ah ramrian maw SC maw ti si ahcun ramri hi zaang lai i SC rit cang la. Kan zapi tein nangmah zong na si hau. I ka hei chim duhmi cu nihin ni caan ah khati khan kan kal lawnglawng ah hin minung cu kan i biataknak ah hin kan hlawhtling deuh. Cucaah kan i biatak hna lai ti te kha nihin ah chim ka duh. Civui kan tuah lai, kan mino pawl zong kha nan kal lai maw kal lai lo ti bantukin bupi nih rak tuah lo. Kan mino hna choir pakhat tal nan rak tim dih la. ISBC te hna hi sport day lawng ah nan tlo kho lo. Mu nan rak ra dih hrimhrim lai atu kan hmuhmi hrimhrim hna kha nan rak ra dih lai. Kan i bochanmi hna nan si. Cucaah kan mino pawl zong tampi nan ra lai, kan nubu pawl zong tampi nan ra lai, kan pale pawl zong tampi nan ra lai i tukum civui hi lunglawm tein a mithiang mi hna lennak ram Charlotte ah tuah si lai. Mah ca khan zapi tein nan rak ra hna lai. Nan nih mi a hmaan pah lo, a hmaan mi ka chim mi si. Kha cuti a si si ahcun i tuni i ka chim duhmi te kha mah pakhat te kha si. Cun nihin ni caan ah van nolh ṭhan ka van duhmi cu inntek kan nu le kan pa hna nihin ni caan ah atu SCUSA rian kan ṭuannak ah hin local church rin awk a tlak lomi tete kan um pah na tein local church pakhat nan ṭhawnnak hi SC kan ṭhawnnak ah kan hman thiam ngaingai hau. Cucaah kan mipi nan dihlak cungah SCE thazaang chuahmi local church in kan mino hna zong nan cungah kan i lawm tuk. Kan media team hei ti bantuk te hna hi nihin ni caan ah kanmah SC pinah CBC USA mission te hna kan tuah tikah nizan ti ni kha Jason te hna ka hmuh hna tikah SC kan ṭhawnnak hi kan thil ti khawhnak te hi kanmah ca lawngah si loin kan miphun hawi dang hna a hrawmh khotu dirhmun kan dir khawh nakhnga ding ca hin timhtuahnak ngei hna usih ti khi nihin ni caan ah van sawm le van chim ka duh. Ka bia a sau deuh na tein atu bantuk caan ah hi bantuk SC nih kan hmaithlak mi hi kan chim a herh ko rua tiah ka ruah ca khan ka chimmi si i inntek BT Plai nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak an pe chin ko hna seh. Kan dihlak dial in Bawipa ṭihzahnak he Khrihfa labu number pahra kan sa ṭi hna lai. Khah dih in khan Bawipa thlacam kan peh ve te hna lai. Khamhbawi dawtnak a ngan ngaingai, lunglawmhnak hla ka sa lai. Keimah tlan awkah vailamtahnak a thi cang. Bawipa thangṭhatnak hla ka sa, a thi in a kan ṭawl cang. Vailamtahnak kha a in i kan sualnak kha a thlah cang. Vancung ro kha co awk caah a ṭha bik bia a kan chim. Kan dawtnak a ngan caah kan sualnak kha a thlah cang. Bawipa thangṭhatnak hla ka sa, a thi in a kan ṭawl cang. Vailamtahnak kha a in i ka sualnak kha a thlah cang. A kan khambawi a min a thang, nifate ka thangṭhat lai. Ka thi tikah her chung bia ceihmakter kha ka duh lo. Bawipa thangṭhatnak hla ka sa, a thi in. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualfolhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan ṭhu hna lai. Tuzan le chan zongah hlathiang sak kho dingin caan ṭha cang sunglawi a ka zaangfahtu Bawipa min ka thangṭhat. Caan a ka petu kan upa te nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ti kha vun chim ta ka duh. Ka sak dingmi hla hi vuivai in kan um ṭheo tawn ti si le. Bawipa na dawtmi na fa caah na khua khanmi hi theih le fian le pem lo cun nun hi lung a dong ṭheo tawn. Kan duhmi le kan herhmi le ai dang ṭung. Nang cu kan herh ning in lamhruaitu na si tawn. Kan theih lo ca kan duat tlin lo poah mitthli tla in kan ṭap i na sinah kan vuivai ṭheo. Mitthli kan timi zong hi kan ca herhmi an rak si tawn. Kan ca khuakhan lai na thiam tuk e Bawi Jesuh. Damter tu si Bawi lianngan na si zia pemter duh ah zawtnak le mawhfahnak zong kan nun ah na kan tawnter. Vawlei a pin van kan zoh ah a sang tuk khi lio caan zong ah na kut in na kan damter. Kan Jehovah Jireh Pathian na si zia pemtertu ah a caan ahcun sung zatla nak zong na kan tonter i khi lio caan ah kan thluachuah rungruk Jesuh na kan awnpiak in lawmhnak thar na kan pek tawn. Kan thei lo sa kan duat lo ko ah mitthli tla in kan ṭap i na sinah kan vuivai ṭheo. Mitthli kan timi zong hi kan ca herhmi an rak si tawn. Kan ca khuakhang lai bel na thiam tuk e Bawi Jesuh. A ṭha kan timi nakin a ṭha deuh cu nang na si. A ṭha kan timi na la, a ṭha deuhmi na kan pe. A thlum nakin kan ca a ra cu a kha bikmi zong na kan pek tawn u Bawipa. Kan thei lo ca kan duat tlin lo paoh ah mitthli tla in kan ṭap i na sinah kan vuivai ṭheo. Mitthli kan timi zong hi kan ca herhmi an rak si tawn. Kan ca khuakhang le lai fel na thiam tuk e Bawi Jesuh. Kan thei lo ca kan duat tlin lo paoh ah mitthli tla in kan ṭap i na sinah kan vuivai ṭheo. Mitthli kan timi zong hi kan ca herhmi an rak si tawn. Kan ca khuakhang le lai fel na thiam tuk e Bawi Jesuh. Mitthli kan timi zong hi kan ca herhmi an rak si tawn. Kan ca khuakhang le lai fel na thiam tuk e Bawi Jesuh. Bawipa lawng na sunparnak co ko seh. Hallelujah Bawipa hmasabia ni min thiang thangthat si ko seh. Tuzan chan lei zongah Bawipa nangmah thangthat kho ding in minung hi zat na hmaika ka Pathian lam na kan hruai caah na sinah lunglawm bia kan rak chim. Bawipa nangmah thangthatnak dingah Bawipa kan pum lawng si loin ṭuan khawhnak thazaang na kan pekmi chungin na hmaika kan rak put ṭhan cang. Hi kan chawva nih hin ka Pa taksa seh thlarau ah siseh a rocarmi vialte kha a hninghnoter ṭhan i Bawipa pek lei na in hmuh lei zongah thluachuah tam deuh ti kha na fale nih kan i fian khawh nakhnga nang nih ka Pa kan thinlung chungah ka Pa fiannak rak kan pe law khamhtu Bawipa Jesuh Khrih mi bochan zaangfah kan har Pa Pathian. Amen. Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Kan dihlak kan dir hna lai. Thlacam ṭinak kan ngei hna lai. Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim lai. Khrihfabu ca siseh, SC ca thla kan cam hna lai. Keimah nih donghnak amen ka rak tuah te lai. Kan dihlak thla cam ṭi hna usih. Hallelujah kan dawtu Bawipa, masibik ah na min thangṭhat si ko seh. Ka pa kan i lawm tuk hringhran. Nini caan ah nangmah nih damnak he lam na kan hruai Bawipa ni thiang ni ah nang thangṭhat kho ding minung hi zat Bawipa na biakinn thiang chungah na kan phanhter khawh caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa SCUSA BT meeting pi zong nangmah nih lam na kan hruai i Cawn ninga ni in nizan in Bawipa meeting kan tuahnak vialte zong nangmah thlo na kan chuahpiak i Bawipa tlamtling tein na kan dihter caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Kan ceihkhatmi vialte hna zong ṭuanvo ngeitu hna nih a tak i an ṭuan chuah khawhnak hnga caah le Bawipa Khrihfabu kip cio zong nih ka Pa kanmah le kan rian cio lungtho thanuam tein kan ṭuan khawhnak hnga caah thla kan cam. Bawipa nizan ah kan unau cheukhat an kir, tuzing zongah a kirmi an um. Kalnak lam thluan ah langmah lam na hruai hna dam tein Bawipa na phanhter hna lai ti zong kan zumh caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa ni ni chan ah ISBC ca thla kan cam. Pastor in ka pa Khrihfa upa, nubu upa, mino, mission building CC mah vialte ca thla kan cam. Nangmah nih Bawipa Khrihfabu chung i na rian thiang an ṭuannak ah taksa damnak pe hna law cuticun anmah le an rian cio ah lungtho thanuam tein Bawipa na rian ah zumh awk tlak tein an ṭuan khawhnak hnga caah nangmah nih Bawipa rian ṭuan khawhnak thazaang pe hram ko hna tin sinah thla kan cam. Bawipa hi Khrihfabu chungah a dam lomi vialte hna ca zongah thla kan cam. Damnak a ngeitu Bawipa nangmah na si. An ei an dinmi ti le rawl sihlai vialte nang thlawl na chuahpiak hna i Bawipa nangmah min in a rauh hlan ah damnak an hmuh cio khawh nakhnga caah thla kan cam. Cu lawng si lo Bawipa hi ISBC chungah Bawipa nangmah dawtnak thei loin vawlei pum saduh nuamnak ah a ṭhu a dir i a tlong a leng i nangmah thangṭhat duhnak lungthin a ngei ti lomi hna le nangmah biakinn thiang a phan kho ti lomi kan unau hna ca zongah thla kan cam. Nang nih Bawipa an umnak hmun cio ah Bawipa na bia na thlah i cuticun nangmah dawtnak biatak an theih i na biakinn thiang a phan kho ti lomi hna nih na biakinn thiang an phan ṭhan i nangmah thangṭhat duhnak lungthin a ngei ti lomi hna zong nih nangmah thangṭhat duhnak lungthin a thar an ngeih ṭhan khawh nakhnga ca thla kan cam. Bawipa hi ISBC nih mission rian an ṭuannak zongah nang lam na hruai hna i nihin ni tiang Bawipa nang na hlawhtlinnak na pek hna bantukin nini caan na mission rian thlahmi si hna seh Bawipa na bia thiang cawn awk caah Bawipa tinṭan a kai cuahmah mi na fale vialte hna ca zongah thla kan cam i Bawipa hi bantukin na rian thiang ah pumpek te an ṭuannak ah nam lam na hruai hna i hika Khrihfabu hna zong nih Bawipa hi bantukin na rian thiang an i telnak hi thlawn na chuah i Bawipa hmailei caan zongah atu nakin kau chinchin le thuk chinchin in a ṭuan khomi Khrihfabu an si khawh nakhnga ca zongah thla kan cam. Dawtu Bawipa nihin ni caan ah kan i lawm tuk. SCUSA a dawi lam a kan hruaitu nangmah na si. Hmailei caan zongah Bawipa SCUSA zong na ram caah lungkhat thinkhat tein rian a ṭuan chin khotu fanu fapa kan si khawhnak hnga caah kan ruahnak kan thinlung kan hmuhning kan sining dihlak vialte a kan funtomtu nangmah na si mission rian ah Bawipa lungtho thanuam tein kar a hlangṭimi kan si khawhnak hnga caah na sinah thla kan cam. Dawtu Bawipa, tuzan pumh dih zongah hika hmun in Bawipa kan umnak hmun cio ah kir ding kan si. Kan tlunkalnak ah nang lam kan hruai law kanmah le kan khua kan umnak Khrihfabu cio he dam le lawm te a tong ṭhan khotu fanu fapa kan si khawhnak hnga caah thla kan cam. Nihin nangmah kan in thangṭhatnak ah caan zeimawzat kan hmang cang. Atu caan zongah Bawipa na fapa hmang in na bia kan theih ṭhan lai. Kan theih dingmi na bia vialte nih hika ram in na fale vialte kan caah taksa thinlung thlarau ah Bawipa damnak ṭhawnnak a kan pe chintu a si khawhnak hnga caah na fapa a hmurka leidang zong a thar in hmang ṭhan hram ko timi sinah thla kan cam. Nihin caan na sin thla kan camnak vialte na kan theihpiak lai ti kan zumh caah na sinah lawmhnak bia chim bu he na fapa Jesuh Khrih min bochan bu in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Tuni kan thawngṭha chimtu a kan siapa ka van dirpi ṭhan ta. Zeidang si loin kan theih dih cangmi kan pa pakhat a si. Atu tan ah kan i lawmh khunmi cu annih hi CEC le cun SCUSA ah aa pehtlaimi an si i EC meeting an ngeih cuahmah lio a si. Sihmanhsehlaw BSBC nih an i tuak ne tuak i SCUSA hi biapi deuh kan chiah caah hin amah amah timi lamkaltu kan thlah hna lai ti si. Cucaah cun pastor pahnih an ngei i senior he kan sin an thlah. Chairman ti bantuk hi kanmah sin an thlah hna i CEC ah hin vice chairman le associate pastor ti bantuk kha an thlah hna i tuzing ah khan mama in pa kha ruah lo pi in restaurant ah kan i tong i Maka zia kan lak ah nan ṭhut ve lo tiah ka sawm hna i hika ISBC i nan chairman hlun pa nih nan ticket aa dang kanmah sin ṭhut nga lo ka lei khin va ṭhu tiah a kan ti i a dang tein kan ṭhu ti an ti. Nihin ni caan ah atu siapa hi kan lakah kumkhua in upa bik a si. Malaysia ah a voikhatnak Senthang nih pastor kan ngeih hmasat bikmi kan sia pakhat a si. I teidor le lungsau tein um i Malaysia ti bantuk ka phak ah ka thinlung ah ummi cu hruaitu hi tluk i a lungsau a teidor hi a mi hi a tiah ka thinlung tein ka uh caan um. Sihmanhsehlaw kanmah pastor caan sau deuh kan van ṭuan tikah Pastor pakhat i a rak ṭhawnnak ṭhawnnak taktak hi lungsau le teidor hi ṭhawnnak taktak pei rak si hi tiah kan nun ah ka cawn. In hin ni caan ah kan siapa zong ceupi pa zong hi kan lakah upa bik a si lawng si loin teidor le lungsau tein nihin ni tiang SC rian kan ṭuannak ah thazaang a kan petu kan pa si timi te kha van chim ka duh i kan zapi tein lunglawmhnak he zapei bengh bun sawm hna usih. Kaipi a hau lai lo ka ti nain a rak kai ve i herh lomi ka ti i herh ko tiah a ti caah a rak kai i kha mah vial kha a chim. Ka lawm siabawi cungah. Cun ISBC kan fale mino pawl zong kha nan cungah lawmhnak bia chim ka duh. ISBC lawng si loin BSBC hna ka hmuh hna, GSBC hna ka hmuh hna i mino hna nan cungah kan i lawm ngaingai. Hi bantukin thawngṭha siabawi nih hin GS nih hin caan na hmang lai zarhpi ni tiah a ka ti tikah kaa ruahmi cu a si hrimhrim lo. Asinain BD ah anih nih chim cang, BT ah anih nih chim cang, atutan nih anih nih chim seh timi te kha a rak chiah dih. Kha tikah khan tutan cu kan lakah upa bik zong na si, kan pa bik zong na si caah nangmah nih na chim ko lai tiah a ka ti. A kaa ruah ngam cu a sel bak lo. Asinain na chim ko lai na ka ti si ahcun kaa lawm tuk kaa tim ko lai tiah ka rak timi kha si. E hika kan fanu Monica nih siapa na tlangtar le Bible verse kha na kan kua kho hnga maw tiah a ka hal colh Monica nih e ka rak kuat i online te ahcun an rak tar cangmi khi si nan hmuh cangmi khi si i kha khan kan tlangtar le Bible verse ka thimmi kha a rak tar cang i cheukhat nih cun nan hmuh cang asinain atu ah hin hmun khat ah kan kau ṭi hna lai i Bible kha Pakhatnak ah Joshua dal thum cang linak A te kha rel ka duh. Joshua dal thum cang linak A te lawng kha ka rel lai. Bible aa kenmi nan ummi nan kau khawh ahcun hmunkhat ah rel u sih. Zeitintiah hi lei ah cuhlan cu nan kal bal lo caah nan kalnak ding lam cu aan hmuhsak hna a hau lai. Khah E nak te lawng kha si, tlanglinak E te lawng kha mu. Cun Johan Thawngṭha dal 11 40 le cang thum in ka rak ti nain 30 le cang riat in ka thawk lai i 40 tiang ka rel lai, cu dih cun 43 ah khan ka kal te lai. Johan Thawngṭha dal 11 30 le cang riat nan kau maw nan Baibal? Kan kau ahcun kan rel lai. Jesuh cu a hrum ruangmang ṭhan i thlan ah cun a va kal. Cu thlan cu lungkua a si caah a khar ah lungpher an khar. Jesuh nih lungpher hi ṭhial tuah u tiah a ti hna. Mithi pa far Martha nih cun Bawipa a nam tuk cang lai, kan vuinak ni li a si cang tiah a ti. Jesuh nih Martha cu na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai tiah ka rak in ti lo maw tiah a ti. 43 in Cu bia a chim dih in aw thangpi in a vun kawh i Lazaruh rak chuak tuah tiah a ti. Mithipa cu a kut le a ke ruakpuan zual bu le a hmai khuhpuan he khan a hung chuak. Jesuh nih phoih u law kal seh tiah a ti hna. Kan Cathiang relmi kan dihlak ca Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Jesuh nih phoih u law kal seh a ti. Cu caan nihin ah kan tlangtar bantukin chiah ka duhmi cu mah zawn te kha si. Phoih u law kal seh timi kha si. I zeidah kan phoih ding a um timi kha kanmah pumpak cio te nih khan kan rak ruah te lai i I pakhat te chim ṭhan ka duh rihmi a um i kan GS zong nih khan a rak chim cangmi a si nain atutan ah SCBT ah thil thar tete a hung chuakmi le tuah timhmi tete a um. Cucu kan tuah bal lomi Senthang SCUSA nih kan ṭuan bal lomi kan tuah bal lomi mission kan i hmaithlak cang lai i cucaah cu ahcun 20% kha kan chiah cang lai mission rian biatak tein kan ṭuan cang lai timi kha thil thar a si kan tuah bal lomi a si kha te kha a chuak cu pin ah cun kan GS nih a kan chim a kan thatmi chungah pakhat te vun chim ka duhmi cu Atu in hmailei ahcun SCUSA churches pariat chung i pastor hna nih ordination reverend hal an duh tikah kaa dang ah kan hal ti lai lo. SCUSA ah kan hal cang lai i SCUSA tu nih reverend zong pek khawhnak caan kan ser cang lai tiah MC zong dirh a si cang i atutan ah hin bylaw le phunghram zong ṭha tein fehter a si cang. Cucaah kan naule hna LCUS ram chung in pastor a ṭuan cangmi a ṭuan rih lai vialte nih ordination reverend hal kan duh tikah kaa dang ah kan hal ti lai lo. SCUSA ah kan hal lai i kanmah chung tein ordain zong kan i pe cang lai ti kha a si. Herh ahcun lenglei zong ah bawmh a halmi an um si ahcun lenglei zong SCUSA nih a bawmh hna lai, a pek kho hna lai a herh ning in ti kha atutan ah kan bia chahmi a si i cucu a thar te a si kan tuah bal lomi a si kha te kha vun chim ta ṭhan ka duhmi kha si. Tutan ah hin ka chim cang bantuk khan kan GS nih caan a kan thiah ning cu zahan ah Reverend Tin Kham nih a chim i nihin ah keimah nih ka chim. Hi bantuk tete in SCUSA ram chung i rianṭuantu pastor te cu pakua pahra lawng kan um rih. Mi tampi zong kan si lo kan nih cu. Cu chung te ah nang nih kei nih ti bantukin rian kan i phawtmi hi a ṭha bakmi a si. A hmaan bakmi zong a si. Cucaah hmailei zong ah hi bantuk tein nang hika zawn ah nang hika zawn ah timi rian phawt thiam a biapitnak le atutan zong ah cu dirhmun in kan GS nih a kan tlak tlaknak cungah hin lawmhnak tampi ka ngei ti kha chim ṭhan ka duh. Cu ve bantuk cun kanmah SCUSA ram chungah Khrihfabu pariat kan um i Khrihfabu pakhat le pakhat kan i herh caan ah kha kan in herh hna. Ti bantuk nih thawng kan i thanh caan ah lunglawm tein cohlan i lunglawm tein thlahpiak le bawmh kha biapi tak ah cheu si ti ka duh. Kanmah SCUSA ram chungah Bianabia pastor te nan kan herh tikah cun Khrihfa upa zong kan in herh tik hna ah lunglawm tein kha va kal ṭuan ti kha lunglawm tein rak kan thlah u law siang tein rak kan hmang u law hi aho paoh Khrihfabu caah local Khrihfabu caah thluachuahnak nganpi a si lai ti hi ka zumh bakmi cu si. Cucaah hmailei ah SCUSA ram chung Khrihfabu pariat chungah brick phun in i tlaih phun in si loin zalong tein rianṭuan khawhnak thlah khawhnak cawl khawhnak te hi rak an pe u law cucu tampi Khrihfabu caah ṭhathnemnak zong um lai i thluachuahnak zong a si lai ti hi ka zumh bakmi a si. Cucaah SCUSA ram chungah hmailei kan kalnak ding caah hi te hi ka thinlung ah a um tukmi a si caah ka von chim ta duhmi kha si. Atu in hmailei ah aho paoh Khrihfabu pakhat cio nih kan ruah ding le kan hman ding ah a biapi ko a herh ko ti ka ruah caah mah bia te hi ka chim ta duhmi kha si. I kan caan zong tampi um ko rua tiah ka ruah i a nizan khan aa thawk cang. Thaizing phungchim ho da si thawngṭha chimtu ho da si ti bulletin ah an zoh dih cang. BT palai pawl zong nih an zoh ka theih ko. E amah si an ti i a bu bu hen an um i cheukhat nih a tawi ko lai anih cu a ti na cheukhat nih cun a sau kho men a ti na an si an ka chimh cang ni thaizing tiang kha a ra rih nan kha pawl kha ka khiar hrimhrim lo ka khiar bak lo kha ruang men ah khan kaa timh ning kha ka sawh lai lo ti kha chim ka duh. Cucaah a herh ning in thlarau nih kan hruai ning kha si ko seh law i kan chim cang bantuk khan atu hi ni ni kum thar sermon bantuk zong khi si. Zeicahtiah ka ruah i atu kum kum thar chungah thla hnih te lawng kan kal rih. Thla hra a tang rih. Le cucaah nihin hi kum thar sermon bantuk zong in chim ka duhmi kha si. Cucaah kan hngalh bantukin thong nih le kum 26 thla hnih te lawng kan kal i hi chung kan rak phak tikah hin na nunnak cio ah khan zoh law thong nih le kum 26 ṭha te le him te na phak khawhmi hi family in nan phak khawhmi le pumpak zong in kan phak khawhmi Khrihfabu cio zong nih Pathian nih thi dar a kan tlaihpiak i lunglawm tein kan phak khawhmi hi ne na ruat law na fim ruangah a si maw? Cun na thil ti khawhnak a ṭhawn tuk ruangah a si maw? Na thazaang a ṭhawn tuk ruangah, na pum a ngan tuk ruangah hi thong nih le kum 26 hi dam tein na phak khawh hi a si maw ti kha rak i tuak hmanh. Nangmah tein rak i hmal hmanh. Kan sual ko, kan palh ko, san kan tlai lo cio ko aho paoh hi. Asinain cucu kan sual kan palhnak nakin Pathian dawtnak le vel kha a ngan deuh caah a let tampi in a ngan deuh caah nihin ah dam tein Pathian nih lam a kan hruai i thong hnih le kum 26 hi a kan phaktermi si ko tiah ka zumh bak ei cu. Cucaah kan Khrihfa hlabu 209 khi kan sak tawnmi a si, nan hngalhmi a si. Kha chungah khan zeitindah a um? Kan dawt bawi i khuaruahhar vel cu kan sual palhnak nakin a ngan deuh a ti. Kan Pathian min thangṭhat um seh. Kan sual palhnak nakin a ngan deuh a ti. Bawipa dawtnak le vel hi kan sual palhnak in a ngan deuhmi a si caah na sual ko, ka sual ko, thong hnih le kum 25 chung na tlam a tling lo, ka tlam a tling ve bak lo. Asinain cu kan tlamtlin lonak vialte cun Pathian dawtnak le a vel kha a kau deuh caah, a ngan deuh caah nihin hi tiang dirhmun hi kan phak kho a si. SC USA ram chung zongah Pathian nih thidar a kan tlaihpiak hnangam tein lam a kan hruai cio i a kan phakter mi si ko. Cucaah nangmah pumpak kha nihin ah kei cu ka sual tuk ee, kei cu san ka tlai lo ee, ka sual tuk ee, ka palh tuk ee ti bantuk maw asilole kan fale kong zongah lungretheimi kan um ko lai. Fanu fapa he khua a sami hna cu high school an rak phak, college an rak phak hrawng kan cun lungre a thei ko. Asinain ka fanu zong a sual tuk ee, ka fapa zong a sual tuk ee, keimah zong ka sual tuk ee, san ka tlai lo ee ti bantukin na lungthin ah chia hrimhrim hlah ti ka duh. Nihin ah Na tlam cu a tling khe lo, keimah zong ka tlam cu a tling khe lo, kan hngalh. Pathian zong nih a kan hngalh. Asinain cu chungah cun Pathian nih dam te le him tein a kan chiah rihmi hi na tlamtlin ruangah si lo, na fel ruangah si lo, kei zong ka fel ruangah a si hrimhrim lo. Cucaah Pathian min tu kha thangṭhat in um zungzal i nu le pa hna khukbil in thla kan cam ding tu kha si. Nangmah ca zongah, na fale ca zongah, na Khrihfabu ca zongah khukbil tu in thla cam. Ka sual tuk e, ka palh tuk e, ka fanu a sual tuk e, ka fapa a sual tuk e tiah ti hlah. Thla tu cam. Thla na cam ahcun thla a cammi chungkhar paohpaoh zeitik hmanh ah fale zong an sual lan lo. An ṭha ṭhan. Pathian nih a za a ti ahcun an ṭha thluahmah ko. Fale ca zongah. Cucaah Indianapolis hoi hna hi misual an tam tuk ai, gangster an tam tuk e tiah kan theih lengmang mi si ko cu. Asinain hlanlio kan theihmi le atu kan theihmi ah tampi aa thleng ko. Indianapolis zong. Cucaah ka chim duhmi cu cu bantuk cun kan fale caah thlacamtu hi daithlan bak lo ding kan si nu le pa hna. Khukbil in thlacam, nangmah caah thlacam, na family caah thlacam, na fanu na fapa caah thlacam law Pathian nih a zoh sawh hrimhrim lo ti kha nen ah tehte khaan bantukin nan sinah chim ka duhmi kha si. A liamcia thong nih le 18 le 19 hrawng kan rak zoh tikah kum thar paohpaoh ahcun tukum cu e kan thluachuah kum si seh law kan ngandam kum si seh law cun kan hlawhtlin kum si seh law ti kha he tiah message kan i kua he tiah Viber kip ah ca kan tial kan thlah nan thlah kan thlah kan rel cio ho paoh nih. Asinain kum dongh tikah cu cu dirhmun cun kan dir kho taktak maw ti kha kan check maw check lo dik. Cheukhat family caah cun cu ning te cun kan chim ning tein an kal ko ee. Asinain cheukhat le kan Khrihfabu hawi a tlangpi in kan tuak tikah kum thar January ah tukum cu kan thluachuah kum siseh, kan ngandam kum siseh, kan hlawhtlin kum siseh, kan timi vialte kha a tling taktak maw ti kha zoh a hau. Cucaah thong nih le kum 18 kum 19 hrawng ahcun kan ruah phak lomi pi COVID-19 nih a kan den tikah vawleipi a den tikah mifim pipi ram hruaitu upa pipi doctor pipi pastor pipi tampi an thi ti cu kan hngalhmi a si. Kan rak ruah bal lomi a si, kan ruah ngam lomi a si. Ti nih kan a kan den tikah kha vialte minung kha COVID-19 nih a thah ko hna. E COVID-19 cu a dih cang, hi cun na ngam deuh kan si cang lai kan ti. A dih taktak timi cu um lo, nihin tiang nan theihmi a si. COVID-19 cu um ko, asinain hlan lio bantukin ṭih ding kan ruah ti lo caah khan a si. Cucaah COVID-19 a dih cang hnangam in kan um cang lai kan ti. Asinain thong ni le kum 21 February ni khat ah kan Kawlrampi a sining cu nan hngalh ciomi khi si. Kan Kawlrampi cu ralkap nih uknak an lak tikah cu thawk in nihin ni tiang tuk le thahnak, raldohnak lawng tein a khat kan Kawlram cu nan hngalhmi a si. Laimi lakah he tiah Kawlmi lakah i dohnak le i thahnak kanmah kan fale cia kan hrin cangmi kan fale cia Senthang ram hmanh in ka palh lo si ahcun minung 17 in si rua ka ti nunnak a dihmi hika han GSCSC hruaitu hna nih an theih lai. Mit lo le ke lo in a ummi an um cang kanmah Senthang chung hmanh ah. Cucu dirhmun cu hodah kan phan te lai tiah kan rak ruah. Kan ruahmi hrimhrim a si lo. Asinain cucu kan tawn ko. Nihin tiang a dai maw? A dai lo. Nihin tiang an i tuk, an i kap. Nihin tiang kan Senthang ralkap vialte dirkamh an hau tiah kan au lengmang, kan au lengmang. Ka zeizat dah kan ralkap dirkamhnak ding caah nan thawh ka thei lo mu. Dirkamh an hau, dirkamh an hau. Dirkamh lo ahcun a ngah lomi dirhmun khi kan phan. Cu dirhmun cu kan phak tikah nihin ah ka chim duhmi cu cu dirhmun cu kan phan te la hom nih kan rak ruahmi a si lo i cucaah nihin Thong nih le kum 20 le kum ruk chungah ka chim cang bantukin January le February lawng kan dih rih. Thahra a tang rih. Cu thahra chungah cun zeitindah kan kal te lai, zeidah kan tawn te lai timi ahohmanh nih hngalh khawh chungmi kan nei lo. A fiang lomi caan chungah kan um dih. Aho paoh hi. Cucaah cun hi thong nih le kum 20 le kum ruk kan lamthluan kan kal laimi lamthluan hi kan zoh tikah hmuh khawh a si hrimhrim lomi chungah kan kal. Motor kan mong i motor chungah GPS kan chiah. GPS nih a kan hruai. Left turn a kan ti, right turn a kan ti. Cu ning cun left turn, right turn kan tuah. Straight a kan ti, hmai ah kal a kan ti. Cu ning te cun GPS ning tein motor kan mong. Asinain nihin na nunnak kha zoh law cu bantuk cun sawhpiaktu ahodah na ngeih? Na GPS ah hin ahodah a si lai? Thlalang kan i zoh i kan mui fiang tein kan i hmuh bantukin kan kalnak ding kan lamthluan hi hmuh khawh chung a si lo. Nihin tuzan hmanh hi kan hmu fiang rih lo. Thaizing cu chim rih hlah, hmaizarh cu chim rih hlah. Tuzan ca hrimhrim hi amah na khang ngam lai lo na nunnak caah. Hika hmun in leng in kan chuak lai, motor kan mong lai, ahodah kan nunnak caah mah ka khang ko tiah a ti ngammi kan um lai. Cu ahcun kan dir, cu dirhmun cu kan phan. Cucaah kan GPS hi Pathian dah a si lo ahcun, Bawipa dah a si lo ahcun, Pathian nih dah cuka cuka cun kal law cu ti te cun ṭhu dir ka fanu ka fapa tiah a kan chimhmi kan GPS Pathian aw dah kan ngaih i kan theih i kan zulh lo ahcun nihin ah hin zeidah a cang lai, zeidah kan tawn te lai timi hi hngalh khawh hrimhrim a si lo. Cucaah Baibal ka relmi pakhatnak ah khan zeitintiah hi lei ah cu hlan cu nan kal bal lo caah Pathian nih nan kalnak ding nan lam cu an hmuhsak hna a hau ee a ti. Aho nih dah thong hnih le kum 20 le kum ruk March ni riat ni hin na phan bal cang maw tiah in hal hna ning law nihin ah ahohmanh nih nan phan bal rih lo. Ni thar Pathian nih a kan pek. Kan phak bal rih lomi thong hnih le kum 20 le kum ruk March ni riat Pathian nih a kan pekmi a si. Tuzan zong na phan bal maw? Thong hnih le kum 20 le kum ruk March ni riat zan hi na phan bal cang maw? Kha ka phan bal rih lo, nan phan bal rih lo. Nain Pathian nih a kan pekmi ni thar, thla thar, zan thar a si. Cucu kan hman lai tikah hin Bawipa nih kan nunnak hi a uk lo i lam a hruai cio lo i ka chim cang bantuk khan Bawipa nih lam a kan hruai taktak lo ahcun kan minung ruahnak idea maw, kan tha kan zaang maw, kan fim kan thiamnak maw, rinh awk a tlak hrimhrim lomi a si. Cucu ka nolh peng ko, ka nolh peng ko. Cucaah Bawipa nih lam a kan hruai hrimhrim a herh. Bawipa lam hruainak tel lo cun kan kal kho lai lo. SC zong hi atu ah kan ceih bal lomi agenda hna a chuak tuan dingah thatho ngai in meeting kan ceih kan thu. Pathian nih a kan hruai lo ahcun kan GPS ah Pathian a si lo ahcun buai ṭhan khawh a si, hrawh ṭhan khawh a si. Asinain Pathian nih lam a kan hruai i kan GPS kha Pathian a si taktak ko a si ahcun hi nakin a ṭhawng deuh piin rian a ṭuan kho cang lai. SCUSA zong hi. Cucaah a biapi taktakmi kha si. I Baibal pahnihnak ka relmi ah ka luh a si ahcun Jesuh nih Lazaruh a thawhternak kong kha si. Sunday school in kan rak cawnmi bantuk kha si. Aho paoh kan caah kan theih zungzal mi a si. Nain nihin ah remind bantukin chim ṭhan ka duh. Jesuh nih Lazaruh a thawhter tikah a thihnak in ni li a va si hnu ah Jesuh Khrih cu cuka lei cu a phan. A phanh tikah than kha lungpher in an kharmi a si. Jesuh nih lungpher kha ṭhial u a ti. Jesuh nih lungpher kha ṭhial tuah u a ti hna tikah Lazaruh a far Martha nih Bawipa ka ṭapa hi a thihnak ni li a si cang i kan vuinak ni li a si cang a nam tuk cang lai a ti Martha nih. Asinain Jesuh Khrih nih zeitindah a leh kan relmi ah khan Martha Martha na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh ko lai tiah ka rak in ti cang lo maw a ti. Cucaah zan kan thawngṭha zumhnak kong a kan chimh. Sia Tin Kham nih. Cucaah na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh ko lai a ti. Zeicahtiah Pathian cu thihnak in thawhtertu Pathian a si. Damnak Pathian a si, khamhnak a kan petu a si ti hi ka rak in chim cang ko hna. Cucu na zum lo maw? Cucu na zum taktak ko a si ahcun Pathian sunparnak a lang ko lai ni nain na ṭa Lazaruh hi a tho ko lai ti kha Jesuh nih Martha a cawnpiakmi kha si. Cu le cangka in Jesuh nih thlan kha lungpher cu thawn u a ti. Lungpher cu an thawn taktak. Cu le cangka Lazaruh cu a chuak taktak ve. Thihnak chungin a tho ṭhan taktak ve ko Lazaruh cu. Asinain a ruak puan tuamnak pi he khan a tho Lazaruh kha. Asinain Jesuh Khrih nih a hmuh tikah khi ti ning khan cun a kal kho lai lo ti kha a theih. A hmuh. La Lazaruh kha khati ning khan cun a hnipuan tuamnak pi he cun a tho kho lai lo, a kal kho lai lo ti kha a hngalh. A phung zong a si lo, ruak puan zualnak pi he cun kal phung zong a si lo. Cucaah Jesuh nih phoih u law kal seh a ti. Kha a ruak tuamnak vialte kha phoih piak u law kal seh, zalong tein kal seh a ti. Dawtmi u le nau, nu le pa hna, nihin ah hin Lazaruh puan bantukin zeidah na nunnak ka nunnak ah hin tuamtu a um? Um hrimhrim pakhat cio cu kan ngei dih. Nihna kan nih Khrihfa zumtu hna cu Khrih a thihnak ah kan thi ṭi, an vuinak ah vui ṭi kan si, a thawhnak ah thawh ṭiter kan si. Kan chim zungzal a hmaanmi zong a si ko. A tho ṭhanmi fale kan si. Phundang in kan chim si ahcun khamh cangmi fale, khamhnak aa fiang cangmi lawngte kan si. Khamhfiannak kongah khamhnak belte aa fiang lomi kan um sual maw? Nangmah ṭhatnak in a si lai lo, na fimthiamnak zong in a si lai lo. Pathian khamhnak cu cu na ṭhatnak le na felnak in khamhnak cu hmuh naa timh ahcun na hmu kho hrimhrim lai lo. Kan ṭhat ruangah a si lo, kan fel ruangah a si lo. Kan ṭhatnak in a si lo i Pathian nih vel in a lak tein a kan khamh i cu khamhnak a ngeimi cu Khrihfa ti kan si. Cu khamhnak a fiangmi kha Khrihfa tiah auh ding cu kan si. Asinain khamhnak man aa fiang lomi Jesuh khamhnak miang aa fiang lomi ṭha tein aa fiang lomi cu zeicahdah Khrihfa Khrihfa tiah kan i auh len ko? Na ruat bal maw? A ngaingai tian khamhnak aa fiang taktak mi dakaw Khrihfa zumtu taktak cu kan si cu. Cucaah Jesuh cu khamhtu a si, thihnak in thawhṭhannak a kan petu a si. Cucaah khamhnak aa fiangmi khamhnak a co cangmi vialte kan si nain vawlei a si rih caah nihin kan nunnak hi vawlei a si rih caah vawlei sualnak le palhnak le ṭhatlonak nih a ṭemtawn rihmi lawngte kan si. Na luat kho rih lo. Kei zong ka luat kho rih lo. Cu ṭemṭawnnak chungin. Asinain nihin ah thawngṭha nih a kan sawmmi cu luat a kan sawm. Luat u a kan ti kha chung khan kha vialte chung phoih u a ti. Phoih kha a kan fial, luat kha a kan fial. Nihin ah hin Le cucaah nihin ah Khrihfa cu hmunkhat ah aa pum ding kan si. Hmunkhat tein Pathian sunparnak a pe i a thangṭhattu ding kan si. Khrihfa ka si tiah aa ti i hmunkhat pumhnak le thangṭhatnak ah a chuak lomi kha Khrihfa kan si kan i ti ah khan ruah ṭhan rih a haumi Khrihfa kan si hnga. Khrihfa cu pumhnak ah a chuak ding hrimhrim kan si Pathian thangṭhatnak hmun ah. Asinain Pathian thangṭhatnak hmun ah zeitluk in dah na caan na pek nangmah nih na hngalh lai keimah nih kaan hngal kho hrimhrim hna lo. Pathian thangṭhatnak hmun ah zeitluk in dah na caan na pek Cucu Pathian thangṭhatnak hmun caan na caan na pek khawh lo a si si ahcun Lazaruh ruak puan nih aan tuam caah a si. A kut le ke tuamnak pi nih khan aan tuam ri caah Pathian thangṭhatnak hmun na phanh khawh lo ka si. Cucu fiang tein i hngal law ka duh. Nihin ah Nannih nih pumhnak service zeizat dah nan hman timi ka hngal kho lo. Kannih cu a bik in zarhte zan le zarhpi ni khi si. Nithum zan ah Bible study kan tuah. Zarhte ni ah Khrihfabu thlacam. Friday night ah youth Bible study kan nei. Cucu a si i ka chim duhmi pumhnak service taktak cu ni zarhte zan le zarhpi ni si. Zarhte zan ah kan thazaang a der ngaingai. Zarhte zan Pathian hi a hme te khi va si seh law zarhpini Pathian tu hi nganpi khi va si seh law mah bak cu kan si nan si sual maw nan si citcet ahcun si lo ding kha thazaang pe kan duh hna kha vialte kha phoih cu a hau cu luat kha a hau cu Le cucaah zarhte zan Pathian le zarhpi ni Pathian aa khat bakmi a si. A nungmi a si, a ṭhawngmi Pathian si ko. Zeicahdah zarhte zan Pathian thangṭhatnak hmun ah kan thazaang a der? Zeicahdah mi tlawmte lawng kan chuah? Ruah a hau, ruah a hau. Cucaah tha i kan thazaang a dernak vialte kha Lazarus ruak puanpi nih a kan tuam rih caah si ko. Cucaah phoi, phoi, kha kha luat. Cucu thawngṭha nih a kan sawmmi cu si. Zei nih dah aan ṭem ṭawn? Pumh huam lonak, pumhnak i kal khawh lonak nih aan ṭem rih a si ahcun, aan tuam rih a si ahcun, phoih i zuam, phoih i zuam, luat i zuam. Kha pahnihnak, Bible rel ti ko si Khrihfami kan ca Bible rel cu a biapi tukmi a si. Sinain zeitluk in dah Bible kan rel cio? Keimah telh chih in maw? Pastor ka si nain Bible rel ka daithlang bak ve. Nan hmaika ah ka chim ko. Asinain Bible rel lomi Khrihfa midang cawnpiaknak lawng he tiah a ṭha ṭha ti mah nih Bible kau ṭung lo. Bible rel ṭung lo. Midang nih cawnpiakmi cu a ṭha a ṭha ti peng ṭung. Khakha a si kho lomi khi. Cucaah Bible rel kha na huam zong huam lo zong ah rel ding hrimhrim a si. Cucu rel kho loin aan tuahtu kha Bible rel huam lonak in Bible relnak in Facebook kau hna, telephone ah he tiah telephone thai hna kan hmang deuh cio i atu cu. Cucaah kha bantuk na si sual si ahcun kha bantuk kha Bible rel huam lonak Lazaruh ruak puanpi nih khan na kun na ke aan ṭem caah a si. Phoi a hau, phoi a hau. Thlacamnak. Khrihfabu nih, Khrihfami nih thlacamnak cu a biapi tuk hringhran ti kan hngalh. Zeitluk in dah thlacamnak program nan neih? Nan nih ISBC. Zeitluk in dah thlacamnak program kan ngeih cio SCUSA ram chungah. Zia cu thlacamnak ahcun zeitluk in dah thazaang nan chuah ka hngal lo. Cucaah thlacamnak a um kan ti lio ah Khrihfabu nih thlacamnak a herh kan ti lio ah nithum zan ah thlacamnak a herh kan ti lio ah kan pale pawl Kei cu Khrihfa upa zong ka ti hna cu hi Cherry pa le thong Khrihfa upa lawng te an si an theih ko lai. An wan khan bak ah thlacam la ah kan caan kan pe kho bak lo. An ti lunglawm ten an wan khan bak. Cucaah hruaitu pawl zong hi ngaingai ti ahcun rianṭuan ding cu tampi um ko e. Building rianṭuannak a dangdang rianṭuannak um ko e, a hmaan ko. Asinain hruaitu na si cang ahcun na Khrihfabu na member caah thlacam kha a biapi tuk, a biapi tuk. Khakha cu hrial awk ṭha lomi si. Kan theih ding bak a si. Khakha si len cu cu ka herh khakha ka herh tiah sonhterhnak an ti i khakha nih cucu sonhterhnak in kan chim i thlacamnak ah Khrihfabu kan member ca i thlacamnak ah kan chuah lo kan i tel lo ahcun tampi ruah a hau. Cucaah thlacamnak hmun in na chuah khawh lo si ahcun cu chuah khawh lonak in rian ruangah maw pakhat khat ruangah maw na um sual si ahcun Lazaruh ruak puan bantuk ning na nunnak a tuam rih caah si khakha na phoih kho rih lo tinak a si. Le cucaah nihin ah hin upa zong va siseh member vialte zong kan i khat dih zumtu cu kan i khat dih ko. Cucaah member pawl zong zia thlacamnak program ah zeitluk in dah na thazaang na chuah, zeitluk in dah caan na pek. Nawi nih thla an cam lengmang lio Khrihfabu ca i khukbil in thla an cam lio ah nang zeidah na tuah? Kha vialte kha na thazaang a der a si ahcun nihin ah hin thawngṭha nih kan sawm kha vialte kha phoih ko u phoih u sih luat u sih kha cung kan luat u sih thlacamnak program kha thazaang pe u sih chuak u sih thlacam ṭi u sih Pekchanhnak Khrihfa kan caah pekchanhnak a har tuk ti cu kan hngalh. A si ahcun pekchanhnak ah zeitluk dah kan si cio kanmah le kan Khrihfabu cio kha vun ruat cio ko usih. Pekchanhnak ah cheuhra cheukhat in kan zoh si ahcun SCBC Texas an za ka ti lai tinga tingruk deng an hmu an Khrihfabu an ber ah 450 60 hrawng an si tingruk deng an hmu kha adang vialte ISBC member cun 390 an phan BSBC member cun 320 kan si kan pekchanhnak ah tukum ah ting li le thong 20 le thong sarih kan hmu Pathian thawng in ISBC ting li, ting li le thong hlei li a si rua ka ti ka palh sual dek maw kha a si ahcun a dang kha khi member 180 90 hrawng an si anmah le ret cio in an um a bikin hi hi pathum mi member 300 cung kan si tikah kan pekchanhnak ah hin tah zeitluk dah kan si kan pe taktak maw Khrihfabu ah hin kan pe taktak maw Kan pek taktak ko a si ahcun kanmah zong kan chim ṭheu pekchanhnak ah kan thazaang a der ko ee ti kha kan chim lengmang. Kan thazaang a ṭhawn ko a si ahcun ISBC le BSBC kan member ret cun kan kai rih ding hrimhrim khi a si. Kan kai rih ding a si. Kan member in kan tuak si ahcun. Cucaah kan daithlang maw, pekchanhnak ah kan daithlang maw, cheuhra cheukhat peknak caah kan daithlang sual maw ti kha zoh lo awk a ṭha lo, zoh lo awk a ṭha lo. Cucaah na daithlan sual a si ahcun cheuhra cheukhat peknak caah ka daithlang ko rua kan nih family tiah nan hngalh a si ahcun luat tei a hau khakha thong nih le kum 20 le kum ruk kan lam thluan cio ah ka chim cang bantukin January le February te lawng kan dih rih thla hra a tang rih hi chung ah hin na daithlannak ka ti lai Lazaruh ruakpuan bantukin na nunnak a ṭemṭawntu a tuam rihtu vialte kha nihin ni tuzan lei caan han kan sawm ko hna keimah nih sawmmi a si lo Pathian bia nih a kan sawmmi a si kha vialte kha kan nun kha phoih a herhmi um si ahcun phoih ko si ti ka duh ko phoih ko usih kha chung kan luat i zuam ko usih Ei le din nih a ṭemṭawnmi vialte hna vialte zong nihin ni tuzan lei ah thawngṭha nih a kan sawmmi cu phoih u a ti. Na din na einak vialte kha phoih luat aan duh Pathian nih phoih aan duh. Cucaah ka chim cang kha Lazaruh zong cu a tho ko ee. A tho ko nain ruak puan zual bupi he a tho. Khakha Jesuh nih a muh tikah a kal kho lo, a phung zong a si lo a ti. Cucaah phoih, phoih u, cucun kal seh a ti. Cucaah phoih a herh ko tiah na ruahmi vialte kha nihin ni ah thawngṭha nih a kan sawmhmi cu phoih i zuam, phoih i zuam ko ti kha ka nawh lengmang mi kha si. Le cucaah a donghnak lei te ah chim ka duhmi cu Filipi Filipi dal thum cang 12 kha si. Filipi dal thum cang 12 ah khan zeitindah kan hmu kan ti ahcun Paul nih Filipi khuami ca a kuat tik hna khan Kawltung lei ah ka tli i cucu ka phan cang tiah kaa ruat hrimhrim lo a ti. Sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil banh i zuam kha a si a ti. Thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil kalhnawh le banh i zuam kha a si tiah Paul nih Filipi Khrihfabu ca a kuat hna. Nihin ah na pumpak zong ṭha tein ruat law na chungkhar zong kha na family zong kha kir hnawh law cun na Khrihfabu zong cu kan Khrihfabu cio kha kir hnawh tuah u si law kan miphun huap in ka chim lai. Kan miphun huap in Senthang huap in chim ka duhmi cu Paul nih thil pakhat ka tuah tikah hnulei thil kha philh i hmailei thil banh i zuam kha a si a ti. Kan miphun huap in ka chim si ahcun hnulei thil philh hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. A har. Hnulei thil philh hi a har ngaingai. Asinain hnulei thil philh i hmailei thil bilh banh kha kaa zuammi a si ti. Hnulei kong thil kan philh kho lo hi kan senthangmi nih hnulei thil kong kan philh kho lo. Philh khawh lo cu a phung a si ko. Asinain hnulei thil kha philh i hmailei thil banh kha kaa zuam a ti Paul nih. Hnulei thil philh kho lo i hmailei thil ṭha a chuah nakhnga ding caah thazaang chuah ti loin hnulei thil kongah hnulei thil lawng a ruat i cucu kha philh khawh lo aa tlaih pengmi kan Senthang miphun chungah kan um rih. Cucaah nihin ah thawngṭha nih a kan sawmmi si keimah nih sawmmi a si lo. Cucaah hnulei thil kha philh i zuam u sih. Cucu hnulei thil kha philh i hmailei thil ṭha a chuah nakhnga ding caah kan zapi tein i bawm u sih, ṭuan u sih. Senthangmi a simi paohpaoh nih cucaah kha zong kha hnulei thil philh i hmailei thil kan banh khawh nakhnga ding caah thil ṭha tampi kan chuahpi khawh nakhnga ding caah hnulei thil philh kha nihin ah kan phawi a hau, kan phawi a hau. Cucaah hnulei thil philh cu a har ko ka chim bantuk khan a har ngaingai. Asinain ka philh kho lo tiah hnulei thil kong na ruah i hmailei thil ṭha a chuahnak ca tiang i dawnkhantu na si ahcun cucu thil pawi taktak cu a si. Thil pawi taktak cu a si. Cucaah nihin Senthang mi hna, Senthang miphun sinah Baibal nih a kan cawnpiak bantuk han hnulei thil philh i hmailei ah zeitindah Senthang miphun kan kal lai? Taksa lei in, thinlung lei in, thlarau lei in zeitindah Senthang miphun Pathian kan fuh lai, kan kal lai timi khua a ruat i a kal ding kan si. Cucaah a harmi thil tuah kha Pathian nih a kan fialmi cu a si ko. Cucaah nihin ah hin kan miphun huap in ka ti i a donghnak ah hnulei thil philh i zuam i hmailei caah thil ṭha ban i zuam in hmai ah kal kha nihin ah Pathian bia nih a kan sawmmi cu si. Pathian bia nih a kan duhpiakmi cu si. Keimah sawmmi a si hrimhrim lo. Pathian bia nih a kan sawmmi si. Cucaah na phoih ding a simi kha ṭha tein tuak manh. Thong hnih le kum 20 le kum ruk January le February te lawng kan dih. Na phoih dingmi thil kha ruat law nangmah pumpak ca na family ca zongah ruat hmanh. Nan phoih ding zeidah um? Nan luat khawh lomi zeidah um? Kha chung khan luat phoih a kan fial i cucaah nihin ah kan chim khawhmi cu hi vial hi siseh law Senthang miphun kan dihlak ca hrimhrim ah kan phoih khawh lomi vialte a kan phoih piaktu Pathian sawm in hmai ah kal u sih. Hnulei thil philh i zuam u sih. Hmailei thil ṭha a chuah khawh nakhnga ca thil ṭha banh i zuam u sih. Thil ṭha banh i zuam u sih ti kha nina thawngṭha nih a kan sawmmi cu si. Kan chim khawhmi cungah kan dihlak ca Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi dir hna usih law thluachuah thangṭhatnak hla kan sa ṭi hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanram tawi le vancung khuami, Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A voi riatnak BT meeting ah Pathian rian ṭuanṭi ding in lunglawm thanuam te rak ra khomi BT palai dihlak kan cungah siseh, hika hmun ah rethei ngai in tlun in a kan dawn i dawtnak nganpi a kan zohkhentu Khrihfabu ISBC member nan dihlak cungah le Online kan pumpitu le lenglei kan hawikomtu kan pumpitu zumtu kan dihlak cungah hin Pa Pathian nih kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih zaangfahnak le Thiang Thlarau lamhruai cawnpiaknak ungpi hnangam daihnak hi atu le zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh.